Alpha Mizo Production YouTube channel en tu le ngai thatu te chibai gan book chewa October ni som le pan nia tun tum chu Israel lam thu thar kan ngai thlawe thung don ani US chuan Middle East lam boruak so sang zelven pui turin aircraft carrier Gerald Ford chu Stripe Group nen Mediterranean tui pui chaklama hun ani to thu soin atul dangpo tirbel zelan ni tur thu US command chuan a soya heti mek lai hian US Secretary of State Antony Blinken chuan nirei lo te nuwa Israel to tur thu ala soi ve ta te deuh boka boina kalme kai hnoya hian 101 US Airborne Division chu Jordan lama inbun turin anin puacha mek ti soi ani bok IDF press lam chang tu chuan America ral thuang mu te phurtu thlona ma saper chuan Israel thlen to thu tar langin heng ral thuam te hi Hamas ho beina na man turani thu soya IDF te chuan US yam JDAMS le Hellfire rocket te Gaza lama operation an nei na an man thu atar langa khovel ngai dan ti vel chu an veng thong lem lo hle nimina khan in beina kalme kara Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan General Staff bangkara tangin ralven na lam ti chian na anaya Israel media te chuan khovel ma Prime Minister Benjamin Netanyahu le opposition party National Unity ho tu ber te chuan Israel emergency sarkar siamin wal cabinet din ani thu tar langin hemia hian Benjamin Netanyahu garnish galan te baka ajenkot ron dreamer te chu antel tur thu antar langa heti mek lai hian Pentagon ho tu Lloyd Austin chuan Israel puina sang an pek te atar langa Israel le Hamas indona tel velo ram te chu inrol lo tur le inthiar filim turina cha bokani US State Department chuan tun boina thlenga hian akhwa le tuimi som ni le pahni zat nun na chan anom thu atar lang Israel le Hamas indona hian Muslim ram thlen khat chuan Israel chu phosphorus bom manga anpua he bom hi indona man phal lo chu ani lo na in international law chuan civil mi te omna man hi vo in thlengin ala khap tat thungani phosphorus bom hi chemical bom chi khap tania incendiary anti mai apua nuwa mai na salu tuk thlen thayani he bom hian degree sang khat le zanga Fahrenheit zeta sangin iat zahuam chung chu akang sorvek thei ani Israel IDF te chuan Gaza a civil mi te omna mun ni lawa longchol na mun western pota Gaza a an mang ti an soya Muslim ram te hian Hamas so an ma niang thowa Muslim te thiam chantir na na heng te hi an soi mai ni in alang thunga Israel sarkarin Hamas chau po ni lawa ramdanga tanga mel ma rocket ka thlak na na amman thin Iron Dome missile pakhat ringot man khu India poisa chuan noi som thum te meu ania Israelin mel ma te rocket ka thlak na na zan khat chunga amman ral ringot po hi atam le a indona hau tak zia chu heta tang poyen kan hra thei mai ome US a Israel embassy chuan in beina thlen nuwa Israel mi sang khat aya tam an thi to thu le mi sang thum le zalin hliam an tor thu atar langa Palestinian Health Ministry tarlan danin Palestine mithiza chu zariat som thum man tling to a hliam tuar sangli jan hi somnga anom bok ni na tar lang Israel le Hamas te in beina kara hian rocket manga beina Lebanon ram chunga tangin Israel hian atoka heng zinga pali hi ka thak ni in abak chu Israel mun ruak laya atlak thu IDF te chuan an soyani Israel le Hamas te in beina hian Israel chuan atop thlen tak atum ngei ni in lalanga sipai reserve nuai thum kovin heng te hi ramripula achop vek to ani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thu chua rum zet mai nei Hamas member to phot chu mithi ani don thu asoya Israel opposition leader Benny Gantz chuan tun hun hi in do hun ani thu asoi ve bok he thu hi Israel ro re lai mek te na press conference an dei la ya asoi ania
Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan kan ti tur kan zo ma chu tui her khona pakhat po hon ani lawang atibok he thu hi huai taka soi thei po ani renga achan chu Gaza hi Israel hian kong tam taka an som le enkol an nimiawani Palestine te hian an thil ti man an mu thua soi boka ramdang tenor na awangin thil tam tak ti top to turangen ni ma se Israel Energy Minister Israel Katz chuan eng thil ma an pom thei ri lo thua soyani Israel Energy Minister hian mihring in line at na le in khongai na awangin Gaza hian eng thil ma alut lawang electric bulb pakhat po on ani lawanga tui her hona pakhat po her hon ani lawang tuyal thei phur pakhat po alut lawang Israel in ati tura zo ma chuan ati ve bokani Hamas te hian Israel mi za som nga vel an kidnapa heng jing a hian foreigner nen ram panya khole tuini na nei te po an telani Israel hian cholovin Gaza hi chunglam le noilama atangin alape chunjom zela Gaza a sole powar plan chu ni lai ni khan na thok theilo turin ati thimia to a hei hi achan bul pui tak chu eng oil ba Israel hian athon lu tak lo wang ni in alang Gaza a hospital chu bom ni in Red Cross Society chuan Gaza a hospital te chu mithida na muna achan mai an hlau thuan soya Israel le Hamas te indona wang hian Gaza ami hring nuai thum sing thum le sangriat te meu chuan chen na nei lovin tuna hian anom mek ni in report a chuan tarlan ani Hamas roi tu pakhat chuan Israel an be na chu kum ni chung an lo plan to thua soya Israel Air Force chuan Hamas chau po ni lovin Hezbollah observation post te po an la bom tak dewa hein do na hian Israel sipai za somriat le pakuala an thi to a heng thi zinga hian sipai officer tam tak an tel ve bokani an buaina hian engchen nge a o don sia tani lawa Hamas ho hian an ngam lo chala chilan nom ani bera anin ring lo lai an han thong thut maya amai ra chu Israel lam an han thok chuak tak tak mai chu building ro pui le lian tak tak te chu vai vuta achanga zen rim banam ruma akhurum ruma vut aleng na sa em boka chu tiang chu tuna andin mun ania Gaza hi arin chir to viavin arin oma Israel lam la in Gaza hel hote Gaza ho hi kan nuai chibi ma chu kan top don lo antitlat mai sia tin tuna hian US in Israel apui mek ti kan ria in thup chi trap lavin wal out takin US hian Israel hi puya kan soita kan khan US lam chuan hein dona tel lo ram dang mi chulo in thiar film ro u anti mi amaya ring lo zol ve tu ni po thil hlom tak turani heti mek lai hian Russia le Ukraine boina po alakal meka boina hi alapun lun na sa em boka khovel hi indona in akhat mek ani taber maya he khovel omdan hi aboral mek ani hi tia bible kan huang khan khovel hi aboral mek ani ti achiang ta hle mai eng angin nge an ka zel don sia tani lova hunin alaron sil zelang chu